تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. قال الله تعالى في الكتاب القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اذكروا محاسن موتاكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب. حضرات المحترمين، حبائبنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، وأساتذتنا الأحباء، ونخص بالذكر هنا أخينا في الله ولله، السيد الحبيب حامد بن أبو بكر باركوان، وأخينا الحبيب مهدي بن محمد المحضار، dan juga الحبيب جعفر بن علوي السقاف، dan juga الحبيب عثمان بن نوح الخيرت، الحبيب شيخ بن علوي بعبود، الحبيب يوسف المطهر، السيد زين بن شيخ بعبود، سيد عاقل بن عبد الله بعبود، وجميع الحبائب، dan juga wabil khusus kepada para kiai. Yang pertama, Syekhina wa Murabbi Ruhina, yaitu Kiai Haji Mawardi bin Kiai Haji Ma'mun, Muassis Ma'had At-Taraqi Karongan, beserta ponakan beliau, Kiai Haji Ismatullah Ajuini Alawi, Kiai Haji Ali Khawas bin Kiai Faurak Alawi, dan seluruhnya. Yang tak bisa Al-Fakir sebutkan nama antum satu persatu. Wabil khusus kepada sahibul bait atau sahibul hajah, yaitu Al-Ustadz Nasiruddin beserta keluarganya, yang mana pada siang yang penuh berkah ini mengadakan tabligh akbar dalam acara haul Bhuju' Penaporan Kiai Haji Fakih, sekaligus memperingati 1000 hari almarhum, almarhumah Mariah dan 40 hari almarhumah Siti Rahma. Mudah-mudahan para guru-guru kita, para alim ulama kita semuanya senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan oleh Allah diberikan panjang umur, sehat walafiat, diberikan kelancaran dalam dakwahnya, kemudahan segala urusannya. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Ibu-ibu, bapak-bapak sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ sè rabu sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet è dhunnya ngantos ka akhèrat. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Lanjut nèka, Pak, ghi. Ma' cora' pon preman sadhâjâ, ponan. La karè saparo, ponan. Lanjut. Napa cokop saos ka'dinto? Abdhina ta' abit-abit samangkèn, ghi, karena terakhir nèka. Nèka terakhir nèka ontong, Pak. Bisa ontong, bisa, mon kadhung ontong, dhâng-kadhâng palèng bânnya'. Tapè mon kadhung ta' ontong, pas palèng sakon. Allahumma shalli ala Muhammad. Semangat, Pak, ghi. Abdhina ta' osa abit-abit, sakonè', moghâ-moghâ sè sakonè' dhâddhi barokah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Saka'dinto. Ka'dinto samangkèn ngadhâ'aghi acara haul. Onèng haul panjhennengngan? Haulun itu bermakna 1 tahun. Ada haulun bermakna mengitari. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam. minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu, yang mengitari, mengelilingi. Haul ka'dinto diadakan untuk napa? Haul ka'dinto èadâ'aghi mènangka untuk mengenang daripada Sohibul Haul. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Udzkuru mahasina mautakum," sebut-sebutlah daripada kebaikan-kebaikan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Maka acara haul ka'dinto di selain mengenang orèng sè ampon sèdhâ, nyebbhuttaghi kasaèna-kasaènaèpon, membaca surah Yasin, baca tahlil, berdoa, baca maulid, ka'dinto mènangka sopajâ ngaollè barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada Sohibul Haul. Karena ta' mungkin orèng èhaulin ka'dinto bânnè orèng saè. Haul akbar, diundang para habaib, para kiai. Haulnya perampok bâdâ, Pak? Bâdâ. Haul perampok bâdâ. Haul pangèdar sabu-sabu bâdâ. Haul orèng bajingan bâdâ. Orèng suka nyabung bâdâ. Sobung sè èhaulin ka'dinto mènangka orèng sè saè, orèng sè bhâghus, sè semma' ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Seperti bhuju' panapporan Kiai Haji Fakih ka'dinto, orèng sè semma' ka Allah. Manabi ta' semma' ka Allah, ta' mungkin abdhina nèka Habib jauh dari Jakarta, bahkan beliau dari Ambon, rabu, mènangka ka'dinto panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bâdâ haul daripada orèng sè... Maka manabi orèng ka'dinto adhâbu bahwa ka'dinto masyarakat nèka termasuk ka dâlem bhuju' panapporan, maka saongghuna ka'dinto abdhina sareng ajunan aghâdhuwân sambhungan sareng orèng-orèng sè... Bâdâ bhuju' bangsal, bhuju' panapporan, bhuju' napa saos abdhina sè kapongkor, èondhâng bhuju' addin, bhuju' BA, bâdâ è ka'dimma, è Banjar Soka. Orèng ka'dinto aghâdhuwân sambhungan sareng orèng sè saè nèka sèttong kalebbiyan dâri Allah Subhanahu. Anapa? Karna saongghuna manabi asambhung sareng orèng-orèng sè soleh, abdhina insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè soleh. Manabi asambhung sareng orèng-orèng sè bhâghus, maka abdhina sareng ajunan bhâkal dhâddhi orèng-orèng sè bhâghus. Manabi asambhung sareng orèng-orèng sè alèm, sè pènter, maka abdhina bhâkal dhâddhi orèng sè alèm, orèng sè pènter. Orèng ka'dinto tergantung sareng sèra asambhung. Mon asambhung sareng orèng-orèng sè bhâghus, bhâkal dhâddhi bhâghus. Maka èdhâbuwaghi sareng Al-Habib Ali Al-Habsyi, napa dhâbuna? "Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Tidaklah ada orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè molja, dhâddhi orèng sè agung, kecuali orèng ka'dinto aghâdhuwân ikatan sareng Zainil Wujud, èngghi Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Bhuju' panapporan ka'dinto, Kiai Haji Fakih ka'dinto dikholin, èbuwân orèng sè rabu. Karna napa? Karna salama odi'na asambhung sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittiba, noro' bunte' sonnat-sonnatèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Maka seharusnya manabi orèng ka'dinto ngako keturunan bhuju' panapporan, mengakui keturunannya bhuju' panapporan, seharusnya dhâddhi orèng sè beccè'. Ngako katoronna bhuju' panapporan, tapè suka asabung bâdâ. Nyabung bâdâ. Sobung, alhamdulillah. Ngako katoronna bhuju' panapporan, bhuju' bangsal, tapè suka ngandho' suka kerapan, suka aju, suka mabudhu, oh, bâdâ. Sobung. Bâdâ sobung, bâdâ bânnya'. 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 Nèka ta' pantes, non. Saya engko' arèya korona bhuju', tang ghutè kèyaè, tang bibi' bu nyaè, andi' pondhuk, andi' madrasah. Tapè panjhennengngan sudah mencoreng nama mereka. Anapa? Karena ta' atèngka sè padâ sareng beliau-beliau orèng sè bhendher nèka orèng mukmin ka'dinto, orèng sè bisa nèro bângatowana. Jhâ' coma bisa ngako, "Arèya tang bapa', arèya tang emba, arèya tang ghutè, arèya tang bhuju'." Orang-orang soleh semua yang diaku, tapi dirinya tidak menunjukkan orèng sè, bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Ca'èpon Habib ghellâ' kapan la mangkat ka Jakarta, mangkat ka Sorbhâjâ, alako nyarè dhunnya sampè' loppa, bahkan bhâjâng loppa. Apasa loppa, azakat loppa. Entar naè' haji cuman sopajâ èpanggil haji. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Baru palèman haji, lèbât entara ka masjid, èpanggil, "Pak Abdul, Pak Abdul," loppaèn. Baru polè palèman haji. Ta' nolè, Bu, pagghun mempeng sampèyan. Kapan èpanggil, "Pak Haji Abdul," "Wa ahlan wa sahlan," bârâmma bârâs, manu. Haji cuman karena èpanggila Pak A, Bu A. Buh, pertama palèman haji, Pak, subhanallah. Koca, po. Lambi, po. Sarong, po. Surban, po. Bhâjâng maghrib sampèyan pokol 6, pokol 4 mangkat, pona. Sè abhâjângnga maghrib. Buh, potè kabbhi. Ummina jhughân nga'-nènga jhughân. Wuh, sergep ka mas. Ollè 3 bulân sampèyan, Pak, koca pon mèrèng. Cuman acalanaan sarong èkasandhâng. Anapa? Èlang ka istiqomah. Nèka nyamana haji tasbani. Onèng apa? Sèra? Haji panyarèng. Haji tas attas ajhi, bâbâna bânnè. Orèng naè' haji ka'dinto sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, palèman dâri haji tamba molja, tamba saè, tamba istiqomah. Maka manabi ajunan ngako dâ' katoronan bhuju', seharusnya panjhennengngan nèka harus pasaè, pabhâghus. Palèng tidak, mon ta' dhâddhi ustad, ta' dhâddhi kèyaè, dhâddhi orèng sè soleh, sè ongghu-ongghu ajhâlannaghi syarè'at ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngalampaè sonnat-sonnatèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Alhamdulillah, Ustad Nasiruddin ka'dinto mabâdâ acara haul, madâteng kèyaè, madâteng habaib, madâteng ulama, mènangka ka'dinto sèttong tandhâ bahwa abdhina ka'dinto termasuk golongan orèng-orèng sè, amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Nèka penting, Pak. Manabi ajunan terro ngaollè ana' poto sè soleh, na' poto sè solehah, harus asambhung dâ' bângatowa sè soleh, sè soleh. Bân orèng soleh ka'dinto, Pak, nèka harus èso'on. Èpènta. Napa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârraghi? Adu'a dâ' rèng seppo, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Sè èpènta salastarè mènta rajhi sè solehah, nyo'on dzurriyyah, bânnè wa auladina, bhunten. "Rabbana hab lana min azwajina," bukan wa auladina, wa dzurriyyatina. Ana' poto sè soleh bân solehah. Kenapa? Karena du'a ka'dinto bhâkal nyambhung terros ka bâbâ sampè' ka ana' poto dhâddhi orèng-orèng sè iman dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga anak yang soleh. Èdhâbuwâghi neng surat Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus nabi dan rasul. Nabi Allah Musa sareng Nabi Khidir èotos untuk membangun tembok sè ampon robbhu. Rumah yang akan roboh. Ta' gung-tanggung, Allah mengutus seorang rasul dan nabi. Untuk apa? Untuk menyelamatkan hartanya anak soleh. Dikatakan, "Wa abuhuma salihan." Bapak daripada keduanya orang yang soleh, èjellassaghi dalam tafsir Sawi, dikatakan bahwa bapak daripada keduanya bânnè rèng seppona, Pak. Bânnè embana, tapè bapa'na bhuju'na sè nomer pètto', bhuju'na sè nomer pètto'. Kakeknya yang ketujuh orang yang soleh, bahkan hartanya èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah mengutus Nabi Allah Musa sareng Nabi Khidir untuk sopajâ hartaèpon ta' èpondhut sareng kalowargana sè ta' senneng. Nèka menunjukkan bahwa nasab ka'dinto bânnè sembarangan. Nabi adhâbu, "Fankihun nisa'a li arba'in salihan." Nikahi seorang perempuan karena empat perkara. Yang pertama apa? Li nasabiha, nasab. Nasab nèka tapi bukan untuk dibangga-banggakan. Bukan untuk disebuah pamer-pameran, bhunten, sopajâ ngaonèngè jati diri. Masa' pantes, oh, tang bapa' orèng soleh, tang emba orèng, tang bhuju' orèng, sèngko' dhâddhi orèng jhubâ', ta' pantes. Untuk ngaonèngè. Mon dârâna dârâ soleh, bapa'na orèng soleh, dhâ'ârânna èjâgâ. Bânnè sembarang dhâ'ârân, èparèngè dhâ'ârân sè halal. Èajhâri solat, bân malem èdu'aaghi dâ' Allah Subhanahu. Allah tidak akan salah memilih hambanya sè dhâddhi kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu. Sampèyan onèng sè asmana Yudas. Yudas onèng, Pak. Yudas ka'dinto dâri bhâji' èpondhut Nabi Musa, èrabât sampè' rajâ, kapan rajâ berkhianat kepada Nabi Musa. Kenapa? Karena Yudas ka'dinto ana'na perampok. Bayangin, yang mendidik ta' gung-tanggung, nabi bân rasul sè didik. Tapè nyamana dârâna pengkhianat, dârâna orèng sè suka bangkang. Ketika Nabi Isa èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yudas malah mengaku sebagai Nabi Isa. Sehingga apa? Disalib sareng orèng-orèng Yahudi. Nabi Allah Musa, Nabi Musa nèka sè arabât sèra, Pak? Fir'aun. Sè arabât Nabi Musa nèka, tapè Nabi Musa pottrana orèng sè soleh, èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maghulâ sè arabât nèka Fir'aun, pagghun dhâddhi alim ulama, pagghun dhâddhi nabi, rasulnya Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Diberikan jalan, Habib. Beri jalan. Allahumma shalli ala Muhammad. Èntèna napa, Pak? Orèng sè saè, sè bhâghus bhâkal èjâgâ, tettep dhâddhi orèng sè saè, sè bhâghus sareng Allah. Maghulâ sè arabât nèka Fir'aun. Tapè orèng sè jhubâ', dhâghingnga tombu rè, Pak, sè haram. "Kullu lahmin nabata 'alal haram, fannar aula bih." Semua daging yang tumbuh, daging sè tombu dâri bhârâng sè haram, fannar aula bih, maka neraka lebih utama baginya. Anapa? Dhâghingnga haram, sè èpadhâ'âr bhârâng sè haram, bhârâng riba èpamaso', bhârâng subhat èpamaso', sadhâjâ maso'. Dhâddhi napa? Kerras. Manabi aghâdhuwân ana' poto sulit diomongin, bisa jadi dhâ'ârân-dhâ'ârân sè maso' nèka dhâ'ârân sè subhat, maghulâ ta' haram nèka subhat. Maka jâgâ na' potona, sopajâ napa? Sopajâ bisa ngalampanè kalakowan saè daripada bhuju' panèpporan dhâddhi orèng-orèng sè soleh bân solehah. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Karena apa? Na' poto sè soleh bân solehah ka'dinto toju'na abdhina sareng ajunan. Imam Ghazali adhâbu dalam kitab Ihya Ulumuddin, orèng sè cerdas ka'dinto odi'na nèka mendedikasikan dua perkara, tojjhuna dua perkara. Sè pertama, kadhi napa cara mempersiapkan hidupnya untuk bekal ngadhep ka Allah, èngghi amal ibadah sè saè, iman takwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', nèka mendedikasikan ana'èpon, pottraèpon, Èkadher èpadhâddhi orèng sè soleh bân, anapa? Sopajâ bisa adu'aaghi dâ' bângatowana. Ustaz Nasiruddin makompol ka'dinto. Kenapa? Karena termasuk minal barrin, orèng sè abhâktè. Mon ta' abhâktè nong-ghânong, Pak, ma' ghulâ soghi entar ka Jakarta. Jangankan haul, molodhân untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka ta' mau, ceppèngnga dâ. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Cerrè', Pak. Ta' mau haulan, ta' mau maulidan. Ta' mau Isra Mi'raj. Anapa? Karena ta' ngalampaè bângatowana. Bânnè ana'-ana' soleh bân, maka bapak-bapak, para bu sè molja, panjhennengngan pasakola pottrana ngèrèng, bhâghus, tapè jhâ' sampè' nèngghâllaghi èlmo, pasakola madrasah. Maka insyaallah bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh bân solehah, sè ka'dimma adu'aaghi dâ' rèng seppona. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Tujuan haul sè pertama, selain mengirim doa kepada almarhum, almarhumah, torè nga'-enga' kasaènaèpon. "Udzkuru mahasina mautakum." Sebutlah kebaikan-kebaikan orang yang sudah meninggal dunia. Sopajâ napa? Sopajâ bisa ngalampaè, sopajâ bisa èterrossaghi sareng na' potona, sehingga na' potona èdhâddhiyâghi na' poto sè soleh bân solehah. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Sè terakhir, tujuanna orèng ka'dinto ngadâ'âghi haul untuk silaturah. Bhuju' Panapron nèka tantona na' potona pon bânnya'. Acara haul, rabu sadhâjâ apol-kompol sataretanan. Kalabân akompol ka'dinto Allah malanjhâng omorra. Amin, Allahumma. Kalabân akompol ka'dinto nyapora dhusana. Kalabân akompol ka'dinto Allah malancar rajhekkèna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Silaturahmi itu tetep dijaga, kadhi napa tetep èjâgâ, du popo, tello popo, pa' popo nèka tetep keluar, tetep tarètan, harus jâgâ ka'dinto. Bâdâ sèttong sahabat rabu dâ' Rasulullah sallam, "Ya Rasulullah, inni sa'abirruka ila abi wa abi mata." Sèngko' terro abhâktè dâ' tang rèng seppo, ya Allah, tapè tang rèng seppo ampon sèdhâ. "Kaifa abirruhu?" Bagaimana cara aku berbakti kepadanya? Napa? Dhâbuna Rasulullah, "Zuru kuburuhu." Ziarahlah kepada kuburannya. Waqra suratu Yasin, bacakan surah Yasin, bacakan ayat suci Al-Quran. Wasallim armahu, wasallim arhamahu. Dan jalinlah persahabatan dengan para sahabatnya. So, ca-kancana rèng seppo, soro tetep panyambhung, jalin tali silaturahmi, nèka termasuk minal barrin, orèng sè abhâkta ka rèng. Mon kancana bapa' saos soro tali silaturahmi nèka, soro tetep èjâgâ, langkong-langkong sareng famili. Tujuan haul sè nomer tello', untuk silaturahmi sopajâ tetep menjaga ukhuwah Islamiyah, kalabân ka'dinto bisa malanjhâng omor, nyapora dhusa, bân malancar rejhekkè. Amin, amin, ya rabbal. Amin, amin, ya rabbal. Mungkin hanya saka'dinto mator, abdhina ta' bisa jhâng-lanjhâng. Moghâ-moghâ sè sakonè' ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè, nèka pon bânnya'. Dhâri Habib Hamid, dhâri Habib Mahdi, abdhina ka'dinto nyo'on sapora dâ' ajunan sadhâjâ, manabi bâdâ sala lopodhâ. Sè terakhir, abdhina ka'dinto ngucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Abdhina è Malang parappa'na bângon Pondhuk Darul Abidin Sunniyah Salafiyah. Bân alhamdulillah kapongkor abdhina pon ollè sombhângan kaju. Nèka bâdâ kaju nèka, Pak. Sè bâdâ è dâlemma, è adâ'na dâlemma Kè Ahmad ka'dissa' sombhângan dhâri orèng-orèng Bangsal. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ sè nyombhâng dhâddhi amal jariyah sè ka'dimma amal ka'dinto èghibâ sampè' ka arè kiamat, dhâddhi panyebbhâbbhâ maso' ka sowarghâna Allah bân èjhâuwaghi dhâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal. Itu saja, Ka', saka'dinto pamator, abdhina nyo'on sapora manabi bâdâ kata-kata sè sala, sè korang pajhughâ. Wal afwu minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.